bandingkan yang jelek, udah itu yang baru ya. Kita bandingkan dengan yang jelek, yang sebelumnya itu yang belum diganti. Let's go. Nah, kencing aja Mbak, nih Mbak, nih. Nah, Oh no. nah, nggak bisa aku sama sekali. Oke, cukup. Jadi Pak, dari ini ada 4 biji yang baru. Oh no.